Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Brangkuy Mancing. Kali ini saya nengah lagi lokasi di Sangkali, pakai rakit busur AGB bersama Pak Haji. Pak Haji, sehat lah. Pak Haji mantap, mantul sama teman-teman di depan banyak. Mudah-mudahan cuacanya sekarang mendukung, tapi kelihatannya sekarang mendung. Mudah-mudahan lah panas, enggak hujan. Gimana kelanjutannya kita lihat nanti. Oke, sekarang udah ke lokasi, mau bebenah dulu. Oke, salam Brangkuy Mancing. Oke, sahabat Brangkuy Mancing, saya baru pasang kamera, soalnya tadi alhamdulillah kameranya bagus. 4 ekor emas. Ikan emas mini lagi, tidak ada sambutan. Makan dulu guys, makan dulu. Terang ada, ya. Kita tuangan pas sama kepala naik. Nikmat. Taruhan kasadayana. Paji makan, Paji. Hah?
Habitat tuh baraya betul nikmat kieu. Mantap. Ini saya waktu pindah spot dihadang oleh lautan eceng, tapi saya berusaha untuk menghadapinya. Maaf dulur-dulur gitu kasut tadi nuju ngadang dosan ieu jujur alhamdulillah ieu ada ageng ieu emasna mantap.
trek guys. Hah? Kilometer 2 meteran, kilometer 4 meteran. Mantap. Tuh. Mantap Haji. Bacil. Bawal kecil. Gak apa-apa, lumayan. Mantap. Mantap bosku. Bawel lagi, ikan bawel. Oke, teman-teman, kayaknya perburuan kali ini cukup sampai di sini. Sekarang jam 4 sambil nunggu ngejemput. Karena angin kencang ya, jadi nggak stabil. Pasang dan pasang ini juga acak-acakan. Dan ini hasil sementara. Nggak kelihatan. Sementara ada bawal emas sama ikan merah satu. Alhamdulillah nggak golong stay. Oke. Terima kasih yang sudah nontonin video saya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Di sini saya sambil menunggu sampai dermaga, saya membersihkan ikan-ikan supaya nanti sampai rumah tinggal goreng garing. Mantap. Oke, terima kasih untuk sahabat Berangkuy Mancing sudah nontonin video saya. Jangan lupa minta dukungannya, like, comment, and subscribe. Salam satu hobi, salam Berangkuy Mancing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Next, tunggu video saya selanjutnya.